اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. InsyaAllah tadi akan sambung berjalan tadi. Itu bermula pada muka surat 6. Kita ulang sikitlah daripada muka surat 6. Sama muka surat itu daripada sama yang Arabis kita. Nampak bahasa Arab. Muka surat 6 sama? Sama. Nah, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita ni akan cuba untuk mengulang semula, okay. Iaitu daripada dan demikian lagi sunat bahawa berkata wali atau lainnya sebelum lagi ia akad nikah. Okay. Jadi ia akan mengatakannya uzawwijuka ala amrillahi bihi, okay, min imsakin bima'rufin atau tasrih bi ihsan. Artinya aku kahwinkan dikau atas barang yang disuruh Allah Ta'ala dengan dia, daripada memegang dengan ma'ruf ataupun yang engkau lepaskan dengan kebajikan. Okey. Jadi ini sebenarnya kalau ikut tadi dalam Al-Quran memang ada tu Maknanya kalau sekarang tadi megang kedua-duanya, peganglah dengan ma'ruf, dengan baik. Maksudnya bila sudah berkahwin dengan bini-bininya, jangan dicuai-cuaikan, dirikan tanggungjawab haknya dan sebagainya tu. Satu yang maksudnya dengan hendaklah dipegang dengan ma'ruf. Okey. Dan engkau lepaskan dengan kebajikan. Tapi sekiranya punnya indah berkenan, okay, sekiranya pun indah berkenannya, maka ataupun misalnya ada sebab-sebab tertentulah yang menyebabkannya ia perlu kepada perceraian, maka hendaklah dilepaskan dengan kebajikan. Jangan dimusuh-musuhi, jangan diapalah misalnya. Jadi itu adalah antara caranya, antara kaifiahnya. Kemudian dan sunnah menyebutkan isi kahwin pada ijabnya, dan kabulnya. Ijab maknanya bila sudah tuan juru nikah tu, mudimkah siapakah misalnya yang menikahkan, yang aku nikahkan dikaunya dengan fulan, dengan fulanah binti fulannya dengan mas kahwinnya, katakanlah RM300 Brunei. Jadi itu ijabnya dah. Dan kabulnya, okay, seperti ia, dan kabulnya pun mesti sama juga. Maknanya aku terima nikahnya, okay, fulanah binti fulanah dengan mas kawinnya sebanyak RM300 tunai kaya ataupun tangga. Yang penting mesti sama. Seperti ia berkata, yakni wali ataupun lainnya. Sebab biasanya yang mengawinkan ini wali kan, tapi kita di sini kebanyakannya yang mengawinkan ini bukan wali, tetapi diwakilkannya kepada orang lain. Juru nikah itulah. Sebab juru nikah itu yang beritahunya, aku nikahkan dikaunya, ia beritahunya, ia berwalikan, berwakilkan akan dakunya. Okay, wali yang berwakilkan akan daku. Jadi maksud yang lainnya sana itu adalah apa namanya tadi, wakil atau wakil kepada wali itunya yang mengakadkan nikah. Zawwajtukaha bikadza, yang maksudnya aku kahwinkan akan dikaunya, akan dia dengan isi kahwin, okey, sekian. Yang beritahulah sekian itu maknanya berapa tu Maka jawab mempelai-nya, qabiltu nikahaha ala hadha sadaq, aku terima akan nikahnya
okay, atas isi kahwin ini. Jadi maknanya ia akan beritahu, aku terima, kalau tadi menjawab 300 ringgit, maka ia pun menjawab 300 ringgit juga. Dan kalau sekiranya jika berkata yang mengakadkan nikah itu, aku kahwinkan di kaunya akan dia dengan isi kahwin 1000 dirham. 1000 dirham. Maka jawab mempelai, aku terimakan kahwinnya dan tiada disebut isi kahwin. Contohnya tu aku nikahkan di kaunya Fulana binti Fulan dengan mas kawinnya 300 ringgit. Jadi yang mempelai ini, yang laki-laki ini, aku terima nikahnya saja. Dia menyebut berapa ratus ringgit itu. Jadi kalau cuma itu keadaannya, maka sah kahwinnya. Ia punya anak tu, akad kahwinnya itu tetap sah, akad nikahnya tetap sah. Cuma ketika itu tidak wajib mahar musamma. Mahar musamma ini maksudnya adalah mahar yang dikatakan tadi, yang disebutkan Tadi kan juru nikah itu menyebutkan 300 ringgit kan. Jadi itu maknanya mahar yang telah disebutkan. Okay. Jadi sekiranya pengantin lelaki itu tadi Indah menyebutkan, maka tidak lagi wajib mahar musamma yang disebutkan itu. Bahkan wajib ketika itu untuk ia memberi mahar misil juga. Mahar misil. Okey, pernah mendengar mahar misil ni? Belum pernah. Mahar misil ini adalah maksudnya mahar yang seumpamanya. So maksud seumpama di sini adalah seumpama kepada adik-beradinya. Kalau sekiranya ada beradinya, adik-beradinya ada misalnya yang bini-bini, maharnya sebenarnya cuma 200 ringgit. Jadi mahar yang perlu dibayarnya adalah 200 ringgit itu saja. Tapi sekiranya maharnya itu 500 ringgit, maknanya ia perlu juga membayar, wajib ke atasnya untuk membayar 500 ringgit lah juga. Itu yang dinamakan sebagai mahar misil. Okey, itu yang disebut dengan mahar misil. Maksudnya mahar yang seumpama. Seumpama itu dengan adik-beradiknya lah. Kalau tidak ada kaum kerabatnya yang hampir dengan ke dia. Okey. Yang menjadi masalah tu sekarang ditentukan mahar misilnya, macam tadi itulah 300 sebenarnya dia menyebut. Rupanya mahar misil untuk yang lain ini 1000. Terpaksa tu jadi bayarnya tu 1000 tu itu yang ia punya nu. Tapi macam yang pernah viral, aku kahwinkan di kaunya dengan Fulana binti Fulanahnya dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Aku terima nikahnya Fulana binti Fulanah dengan mas kawinnya 3 ringgit. Katakan? Macam mana tu? Adakah dikira mahar misil kah ataupun mahar musamma tu? Sebab ia indah banget tu, indah bersesuaian, indah bertepatan dengan apa yang dia nukas. Sebab tu tadi sini dia ada beritahu, mesti ia menyebut sebagaimana yang disebutkan oleh juru nikah tu Kalau indah ia terpaksa mahar misil tu. Yang dia nukannya. Okey. Kemudian dan demikian lagi bahawa sunat, bahawasanya adalah isi kawinatunya jangan kurang daripada 10 dirham Islami. 10 dirham. Kalau kita di sini sebenarnya, saya pun sudah bertanyakan kepada sini, ada salah seorang hakim, adakah sebenarnya kita punya di sini had minimal untuk apa? Untuk mas kawinannya. Jadi yang beritahu memang sebenarnya tidak ada had minimal yang ditentukan. Maknanya yang penting berapa kesepakatan itu. Kalau sekiranya macam cuma sebentuk cincin misalnya, itu untuk jadi mahar, anda mengapa? Tidak ada masalah. Untuk jelasnya sebenarnya ada pelan dalam bab mahar ni nanti insya-Allah kalau sempat tanyakan nujulah. Okey. Jadi kalau ikut di sini ni yang sebaiknya jangan kurang daripada 10 dirham. Dirham ini ia adalah merupakan wang
perak, duit perak lah. Kalau apa namanya dinar, dinar ia adalah merupakan uang emas. Dinar adalah merupakan uang emas pada dulu Sebab tu kalau untuk perak ini, baratnya satu perak adalah dalam anggaran nantinya 2.975 gram. Satu perak tu. Sementara kalau dinar, satu dinar itu bersamaan dengan 4.25 gram. 4.25 gram. Jadi ada kaedahnya ni sebenarnya ya. Untuk menentukan misalnya contohlah misalnya, kalau kita ini macam mengeluarkan zakat harta kan, ia kan perlu kepada sampai nisab sebanyak berapa, habis kita tahu. Kalau kita jawab ni maknanya jarang kita boleh berita Brunei ni. Dalam berita selalu ada nisab wang zakat hartanya adalah sebanyak berapa gram? 85 gram. 85 gram. Itu untuk ukuran berat emasnya. Tapi untuk ukuran nilaian duitnya berapa? Bis kita boleh tahu macam mana. Ia punya ia diukur melalui berapa harga 1 gram emas satu, mengikut harga semasa. Katalah contohnya hari ini, habis ini tahulah kali ya, harga sekarang ini berapa kan 1 gram? 68. 98. 98. Iya, 68 yang 3 tahun lalu kali itu 98. Okey. 1916 kali itu punya sebab kalau emas Shanghai ia lain lagi itu sebenarnya. Emas Shanghai ia 999 nombornya. Kalau 91 ni maksudnya adalah habis kita tahu tu apa maksudnya tu. Maksud 916, 999, 885. Okey. Emas satu sebenarnya kalau yang bernombor yang 999, kemudian yang 916, sebenarnya itu adalah merupakan nombor ataupun indikasi purity atau ketulinan emas yang ada pada barang itu. Sebab tu emas Shanghai itu lebih mahal daripada emas 916. Sebabnya ketulinannya adalah 99.9% emasnya. Sementara 916 sebenarnya ia adalah 91.6% emas yang ada di dalamnya. Maknanya selebihnya itu adalah merupakan logam lain. Tapi kenapa perlu 91.6 itu? Kenapa ia perlu dia tu? Antara sebabnya kenapa ia perlu kepada itu, tujuannya adalah supaya emas satunya kita ni karau karas. Kalau yang memakai emas yang 999 itu, ia licak betul emas itu. Ia mudah bengkok dan boleh sekali patah lah. Sebab tu dia nukan itu. Kalau kita ni ke kedai emas, ada istilahnya isi dan kosong kan? Kalau kedai emas, kalau boleh beritahu lah. Kalau lelaki barangkali kalau yang dengan ni binian ke apa, tahu tu. Maknanya kalau isi itu emas satu pure solid bah. Kalau macam galang, ia solid bah barat tu. Memang dalam itu solid semua sekali, tumpat lah yang tadi. Itu isi. Tapi kalau sekian kosong, macam bila mendisplay itu kan, emas satu susutnya bisa. Sekali kita ambil dari depan, bisa pelang usulnya. Macam mana usulnya banyak tadi macam solid lah. Tapi bila sudah dibuka, dia kita ni terbelitkan kosong bah. Tidak ada ia punya tu. So tu makna tu disilahkan sebagai kosong tu. Untuk yang kosongan ni sebenarnya ia lebih kepada atau perlu yang 916 itu tadi. Untuk ia supaya lebih kukuh. Kalau sekiranya ia menggunakan 99 itu, jadi ia akan menjadi
lebih licaknya katanya, mudah untuk bengkok, mudah untuk patah. Okey. Jadi berbalik kepada yang tadi tu, untuk mengukur yang nisab anda tu tadi, nisab zakat tu 85 kata, 85 gram. Maknanya kalau sekarang ni 1 gram itu adalah bernilai RM98. 1 gram maknanya RM98 itu mesti habis kita kali sebanyak 85 kali. Bermakna 98 kali 85 gram. RM98 kali 85 gram. Maksudnya habis kita kali. Berapa jawapannya? Berapa? RM8.330. 8330. Jadi bermakna kalau duit kita ada dalam bank, okay, sebanyak 8.330, start bukan start mengeluarkan zakat, okay. Start sudah pengiraan haul. Haul untuk setahun, ia mesti ada haul setahun kan? Maknanya mesti kekal 8.330 itu mesti kekal di dalam akaun. Kalau dia kekal dalam akaun selama tempoh setahun, baru tah wajib dikeluarkan zakat. Tapi aku ada kawanku ada 4 pelang ni, ada BBD ada, Taib ada, Baiduri ada, Standard Chartered ada. Kira macam mana tu? Asing-asing ke tu? Yang bawa bantal pun ada je lah. So untuk yang itu, ia bukan dikira asing tu mesti dicampur semua sekali tu. Campur semua sekali tu. Berapa jumlahnya? Baru kita calculate. Sekiranya mencapai sudah ia punya nisab, maka pengiraan haulnya start bermula tu. Tapi masalahnya aku ni kadang-kadang kan time pun dah bosan, aku ambil je ni. Macam mana tu Macam mana tu? Kata contohlah misalnya 8.330 tadi kan? Okey, dah pernah tadi baca kira zakat lah. Sekejap. 8.330 tu, kata contohlah macam tadi, sebenarnya ini sudah sampai. Kemudian petani akan menaruh RM100 setiap bulan lagi. Contohlah misalnya kalau ikutkan dari Zarian itu tahun kemari pulang tahun hijrah. Setahun itu haul itu sebenarnya tahun hijrah. Tapi kalau orang tu kan memakai Masihi, boleh juga. Tapi naik sedikit tu ia punya naik sedikit Kalau macam hijrah, kiraan yang perlu dikeluarkan duit itu, zakatnya yang perlu dikeluarkan itu adalah sebanyak 2.5%. Okey. Tapi itu kalau sekiranya hijrah, mengikut tahun hijrah. Tapi kalau mengikut tahun Masihi, yang dikeluarkan itu adalah 2.577%. Kenapa ada 77% tadi? Sebab perkiraan hari di antara hijrah dengan Masihi itu memang ada perbezaan. Kalau Masihi berapa? Berapa tahun? Setahun berapa tahun? Berapa hari setahun? 300? Itu Masihi itu. Hijrah. Ada yang tahu? 350 berapa? Boleh habis kita lihat 350 berapa. Kalau Masihi 365.25 Masihi. Okey, fix. Kalau hijrah ya indah pelang berapa indah fix lah macam Masihi 354, 355 macam itulah. Kenapa? Sebabnya ia tertakluk kepada penglihatan anak bulan. Kan? Macam kita inilah di Brunei baru bagi raya, di Malaysia raya sudah. Kita ni berapa ribu bulan tu? Kita ni 30 ribu bulan, di Malaysia 29 ribu bulan saja ia punya bulan Ramadannya. So ada sana lah, perkiraan sana.
Ia yang sama macam Masihi 300 berapa tadi? 365.25. Sebab itu selama 4 tahun yang poin 25 itu tadi, ia akan genap menjadi 1 hari. Sebab itu setiap 4 tahun akan ada tahun lompat. Tahun lompat iaitu 29 hari bulan Februari. Itu sebabnya tu setiap 4 tahun ada kan 29 Februari tu. Sebab tu kalau orang yang mari jadi 29 Februari 4 tahun kan baru dia dapat merayakan begitu. Hari jadinya. Berdasarkan kepada tahun lompat itu lah. Kalau dia macam mana hijrah ada belum salah tak? Hijrah sentiasa ada. Kalau yang masih itu itu 300 sebab ia poin 25 itu tadi. Sebab itu untuk kiraan mengeluarkan zakat, perlu kepada pertambahan 2.577% itu tadi. Jadi berbalik kepada yang tadi itu, bermakna kalaulah sekiranya ia mempunyai 8.333 misalnya pada awal Muharram. Setahunnya adalah pada ujung Zulhijjah lah tu ataupun 1 Muharram je lah tahun depannya. Setiap bulan itu ia menyimpan 100. Kalau ia sampai kepada awal Muharram tahun depannya, berapa jumlahnya semuanya? 8.330 pada Muharram tahun ini. Kemudian bertambah, setiap bulan itu bertambah. Maknanya ia akan bertambah sebanyak 1.200 ke 1.100. Muharram 8.330. Bulan setelahnya itu baru ada simpanan 101. Bermakna ada tambahan 1.200 ke 100. Cuma dah beri 200 atau? Muharram 8330. Kalau sudah Muharram bermakna Zulhijjahnya ada berapa baki bulannya tu? 19 kan? Maknanya akan ada pertambahan 1.100. Jadi 8330 campur 1.100 akan menjadi 9.430. Persoalannya, yang mana satu yang perlu daripada jumlah yang mana satu yang perlu dikeluarkan zakat? Yang mana satu jumlahnya? 8.000? 8.000 kah 9.000 kah ataupun macam mana ni? 9.000. Okey. Dalam syarat untuk mengeluarkan zakat harta, memanglah ada Islam dan sebagainya itulah. Syarat lain adalah ia perlu kepada cukup nisab. Nisab tadi sudah sampai. Nisab itu adalah awal permulaan untuk dikira itu. Kemudian ia mesti cukup haulkannya setahun. Maksudnya cukup tempoh setahun. Dalam jumlah kiraan tadi itu, ia kan bulan Muharram 8330. Lepas Muharram Safar bertambah 100 kan? Bermakna 8430. Selepasnya itu tambah lagi 100, 8530. Tambah lagi selepas 100, 8630. Sampailah ke ujung. Jadi dalam jumlah tadi itu, yang mana satu umurnya atau ia berada setahun bah. Daripada jumlah yang mana satu yang ada cukup setahun kiraannya. Jawapannya 8330. Ia berada di sepanjang tahun kan? Ia akan berada di sepanjang tahun. Maknanya anitah yang cukup umur ni. Itu tak yang cukup umur itu bang. Jadi jumlah yang perlu dikeluarkan adalah 8330.
Bukannya 9430 yang tadi itu, yang di ujung itu, bukan tuh. Sebab ia indah cukup umur. Suatu yang ia punya anu. Okey, kalau sekiranya turun naik. Awal-awal 8330. Lepas satu bertambah 100 setiap bulan sampai 5 bulan ke depan. Lepas 5 bulan bermakna campur 500 kan tak? 8330 campur 500 bermakna 8830. Setelah itu okey, Indah Bosin diambilnya usin itu 400. Menjadi berapa? Tadi 8830. Tolak 400 menjadi 8430. Lepas itu ditambahnya lagi, misalnya tambahnya lagi 1000 menjadi 9000. 9000 berapa tadi? 9430. Okey. Lepas satu diambilnya lagi semula dari Ibu Sen di ujung tahun diambilnya lagi 800. Berapa jumlahnya? Belajar maths ni. Masih cukup. 8630. Dari graf tadi itu turun naik kan? Yang mana satu yang wajib untuk dikeluarkan zakat? 8330. Masih sama 8330. So yang tadi itu masih belum cukup umur. Kalaulah sekiranya awal permulaannya itu bukan 8330, yang mendadak misalnya 10.000. Okey, 10.000. Kemudian setelah 6 bulan diambilnya menjadi 8.500. Okey. Kemudian ditambahnya lagi semula menjadi 9.000. Jadi 10.000, 8.500, kemudian 9.000. Lepas satu ditambahnya lagi menjadi 11.000. Jadi ada 4 jumlah sana tu. Yang mana satu yang wajib dikeluarkan zakat? Masih sama 8330. Awal-awal 10.000. Misalnya cukup disabit 10.000. Lepas satu kurang, diambilnya depositnya, diambilnya menjadi 8.500. Lepas satu ditop upnya lagi menjadi 9.000. Lepas satu top upnya lagi menjadi 11.000. Tapi ya cukup sudah kan? Cukup sudah. Sampai ujung tahun 11.000. Masih 8.500. Yes. Jawapannya adalah 8.500. Okey. Kenapa? Sebab 8.501 ia berada di sepanjang tahun nanti ia berada. Maknanya kalau yang turun naik, katanya akan melihat mana satu yang paling rendah. Jadi ada 4 jumlah kan tak? Yang paling rendah adalah 8.500. Jadi itutah yang perlu dikeluarkan zakat. Okey. Contoh lain, sekiranya sama je macam tadi, asalnya 10.000, kemudian kali kedua diambilnya menjadi 8.000. Kemudian baru tadi tambahnya lagi menjadi 9.000, kemudian tambahnya lagi menjadi 11.000. Yang mana satu yang wajib untuk dikeluarkan zakat? 9. 9. Okay. Jawapannya tidak ada satu pun yang wajib. Tidak ada satu pun wajib. Kenapa? Sebab bila kita ni lihat
sepanjang tahunnya tu, okey, awalnya memang 10,000, 10,000 memang sudah mencapai nisab. Tapi setelah itu dia ambilnya menjadi 8,000 kan? 8,000 itu adakah ia berada di bawah paras nisab atau di atas paras nisab? Di bawah kan? Nisab adalah 8,330. Bermakna bila nisabnya itu sudah indah mencapai, okay, pengiraan haulnya akan putus. Ini lagi itu. Jadi yang 9,000 itu dan 11,000 itu maknanya setelahnya 9,000 itu baru lagi bermula start pengiraan haul itu balik. Sebab ia telah mencapai nisab. Boleh bisa faham ha? Maknanya kalau turun naik itu kita hanya akan melihat yang mana yang paling rendah. Sekiranya yang paling rendah itu berada di atas paras nisab, macam tadi 8,500, maknanya itutah jumlah yang perlu dikeluarkan zakat daripada jumlah itu. Tapi sekiranya berada di bawah daripada paras nisab, maknanya pengiraan haulnya akan terbatal. Okey, putus. Lagi dapat dikira. Bila kita mengira setelah ia sampai nisab lagi semula. Itulah serba ringkas. Ringkas pelan juga. Kalau akan detail banyak-banyak lagi. Okey. Suatu adalah dari segi pengiraan zakat. Jadi bayar-bayarlah kalau begitu ada simpanan yang lebih daripada itu. Ingat saja. Jadi untuk yang ini tadi, untuk yang dikatakannya bahawa jangan kurang daripada 10 dirham itu, cuba habis kita kira 1 gram emas berapa kan masa ni? Berapa ringgit? Perak bukan emas ah, 1 gram perak. Ada yang tahu? Perak murah pulang ni. Boleh habis kita kali, tanya saya Google kali. Ada yang dapat? Coba habis kita cek harga semasa untuk silver ataupun perak berapa? Ada? Berapa ringgit? Murah sih sebenarnya itu. Hah? Berapa? RM27.54. Untuk anu tu untuk satu perak Okey. Kali tiap 27 itu kali dengan 2.975. 100 pun dah sampai. Kan? Berapa jawapannya? 27 poin berapa tadi? 84 kali dengan 2.975 gram. Itu sudah jawapannya tu. 81 ringgit. Itulah dia punya no. Tapi itu ikut harga semasa. Kalau dia turun juga tu. Macam emas tadi tu lah. Kalau zaman awal 2000 atau 90-an itulah kita. Maknanya ketika itu nisab zakat harta adalah sebanyak lebih kurang 4,000 lebih saja. Sampai 4,000 lebih wajib sudah pengiraan haulnya tu start. Sekiranya ada dalam tempoh haul itu wajib untuk dikeluarkan zakatnya. Kalau indah belum betul lagi tu. Kalau sekarang ini naik sudah harganya, naik saja tu punya tu. Okey. Jadi itu adalah jangan kurang daripada 10 dirham Islam itu tapi tadi kalau ikutkan tapi yang saya rasa 1 dirham itu satu gram itu sampai 27 kali. Kira tu 27 lah. 27 sebab ada yang dalam lebih kurang berapa ringgit tu sampai 10 ringgit bakal saya dah silap. Kalau yang tadi itu maknanya kiraan itu
81 ringgit tu kalau kan dikira itu baru 1 dirham tu. Maknanya ia mesti kali lagi dengan 10. Mahal dia pulang 800 lebih. Okey. Kalau saya tidak salah dulu lebih kurang dalam 3 ringgit saja. Satu apa? Satu gram. Allah alam lah, mungkin juga kali masa ini sudah naik kan ya. Okey. Kemudiannya, dan jangan lebih daripada 500 dirham. 500 dirham memang mahal lah. Tapi ini pun sebenarnya kalau orang yang mampu, tidak masalah. Kalau orang yang tidak mampu, janganlah kita dibebankan. Okay, sebab kita ni sepatutnya kalau kamu ingin anak-anak kita ni apa ni, misalnya perlulah mengambil kira dengan keadaan bakal suaminya tujulah. Okay, kalau memang ia dengan orang dah mampu, janganlah kita dianukan. Sebab saya sudah membacakan sebelum ini, awal keberkatan bagi perempuan tentunya atau sebesar keberkatan adalah apabila ia punya mahar itu yang paling sedikit. Okey, yang paling sedikit. Okey. Kemudian, dan demikian lagi sunat menghadirkan beberapa orang ahli solah. Maknanya orang yang baik-baiklah dalam akad nikah itu. Dan ulama. Artinya sunat menghadirkan, kita dipanggil beberapa orang-orang yang baik-baik, okey, dan juga ulama-ulama tatkala akad, okey, lebih daripada syahid dan juga walinya. Bermakna kalau untuk kahwin, tidak ramai pun tak apa-apa, asal cukup rukun saja sudah go ahead. Itu sebabnya masa kita di Covid, okey, sebab itu berapa orang yang kena benarkan? Ingat? 10 saja kan? 10 orang saja maksimumnya masa itu. Sebab kalau ikut rukunnya yang perlu adalah suami atau bakal suami, walinya lagi saksi, kan? Kemudian ijab dan kabul. Itu saja sebenarnya. Kalau akan dikira ia punya no. Dan itu pun kalau ikut yang benarnya macam yang masuk Covid itu kan? Benarnya itu pelang tu yang sepatutnya yang berlaku. Okey. Sebab kadang-kadang ada orang yang ni terpaksa ikut adat banyak. Bila ikut adat, ia tah kadang-kadang terpaksa botang sana kemari. Menyewa dewan lagi apa kan? Untuk tu. Jadi itu sebenarnya kalau ikut yang mana yang termampulah sebenarnya. Tapi bukan bermaksud bahawa kita ni punya tu menjadi menjadi apa yang kita ni? Lepas diiklankan, lepas lepas beritahu orang ada perkahwinan itu. Sebab mengiklankan itu pun sunat juga hukumnya. Dan mengadakan walimah itu pun sunat juga. Tapi ada kadar-kadarnya. InsyaAllah akan tadi yang bukan dalam digarang. Okey. Kemudian, dan demikian lagi sunat menzahirkan nikah. Ini tadi yang begitu. Sunat menzahirkan nikah jangan tersembunyi. Okay. Sebab Nabi SAW telah memberitahunya a'linun nikah, nyatakan olehmu akan berkahwin. Okay. Jadi maknanya kalau berkahwin itu sunat untuk kita ni beritahu. Kalau tidak sekarang jadi fitnah bang. Nak siapa di bawahnya ininya? Dengannya ni sekerita ninya. Yang tahu punya belum juga kahwin apanya. Jangan katakan orang yang dada pernah butuh dada ikatan. Yang bertunang pun kadang-kadangnya sana kemari ni dia anunya bapa ni tunangnya ninya. Di bawahnya sana kemarinya. Macam orang kalah orang belaki berbininya. Kan? Jadi menjadi fitnah. Kalau sekiranya ia memang memang dianjurkan untuk sebab tu kita perlu untuk mengadakan walimah itu juga. Cuma mengikut kadar-kadarnya. Ini kita kata saya itu kan, kalau sekiranya macam anunya, ikut adatnya. Kalau bukannya 2-3 ekor anunya, karbaunya tumbang, balum ininya, lumasinya. Padahal sebenarnya kalau Nabi apa juga anunya yang dihidangkannya, berapa kurma saja. Ada dadih lagi dadih karing. Itu saja yang dianukannya. Kecuali kepada Abdurrahman bin Auf.
ia sendiri menganjurkannya kalau bolehnya kambing lah, seekor kambing. Sebab Abdurrahman bin Auf adalah merupakan seorang yang kaya. Dia memang kaya. Okey. Sambung Jadi a'linun nikah, nyatakan olehmu akan berkahwin. Laginya ada ia akadnya itunya di dalam masjid. Sebab itu tadi sekarang ini ada yang mau mengadakan di dalam masjid kan, sehukumnya adalah sunat. Cuma masalahnya bagi wanita sajalah. Bagi perempuan kadang-kadang diorang itu dalam keadaan uzur syar'i. Bolehkah bini-bini masuk masjid kalau dalam keadaan uzur? Macam mana? Dalam kawasan sembahyang itulah ini dapat sebenarnya. Okey. Sehingga kan kalau yang melintas pun indah boleh. Jangan katakan duduk diam. Yang melintas dalam masjid itu pun indah boleh lah. Kalau dalam keadaan uzur. Kalau ditakuti darahnya itu akan menipis. Tapi kalau sekiranya indahnya, yakinlah kan dibolehkan, tetapi tetap hukumnya makruh. Okey. Jadi itu yang menjadi jelas kalau sekiranya diadakan dalam masjid. Perlainan kalau sekiranya jami' asar itu kan, ia sebab ditarifkan bukan lagi tempat sembahyang keseluruhannya. Ia ada tempat yang memang untuk belajar, ada tempat macam-macam tempat itu. Jadi ia bukan ditarifkan sebagai, tapi bisa di tempat itu, bukannya di tempat orang sembahyang itu lah. Okey. Ataupun sekiranya yang paling bisa kalau memang ada khas tempat dirikannya camp di luar itu tidak masalah. Bukan saya bagi TV dan sebagainya di luar itu, masuk mana nanti dia dibimbangi itu jatuh ataupun namanya punya darahnya itu. Tapi itu masalahnya kadang-kadang tadi pun tahulah, kadang-kadang darah itu keluar tanpa dijangka-jangka kan. Tahu-tahu kain ada warna merah. Itu yang kita itu yang perlu kita jagalah. Memanglah kadang-kadang kita tahu ini berapa bulan ni, selalunya selepas ini memang akan Maknanya kalau berhati-hati, ia akan pakai pad itulah. Itu tidak masalah. Tapi kalau sekiranya yang itu yang menjadi ditakuti itu. Okey, kemudian lagi pada bulan Syawal. Pada bulan Syawal, sunat hukumnya untuk berakad nikah pada bulan Syawal, dan juga pada pagi-pagi hari Jumat. Pada hari Jumat. Ini pun selalu juga kita ni buatlah masa ni ya. Kemudian dan sunat pula dukhul pada bulan Syawal, dan sunat juga pada masuknya bulan Syawalan ya. Tapi di sini ini dukhul ini ya berhubungan ada dua. Pertama dari segi akadnya tunya pada masuknya bulan Syawal, ataupun ia boleh memberi maksud dukhul di sini adalah persetubuhan. Okey, persetubuhan. Okey. Kemudian dan demikian lagi sunat mendoakan bagi dua laki isteri, dua laki bini itunya setelah akad nikahnya dengan katanya barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kalau dalam siapa mahir zain apanya? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma. Itu sudah itu sebenarnya. Bacaan kepada kedua mempelai itu apabila ia telah selesai untuk akad nikah tuan. Okey. Kemudian maksud daripada ucapan itu tadi sebenarnya adalah telah memberi berkat Allah Ta'ala bagimu dan memberi berkat atasmu, dan dihimpunkan antara kedua kamu dengan kebajikan. Maknanya kalian beri ucapan ini kepada salah seorang daripada mempelai itulah, kawannya kata siapa kata atau siapa yang datang itu mendoakan bagi mempelai itulah. Kalau ia seorang laki-laki itu kalau ia laki-laki barakallahu laka, kalau bini-bini barakallahu laki. Okey. You punya itu macam laki bilang tapi sebenarnya untuk bini-bini laki itu
wa barak alaiki. Okey. Kemudian faedah kata Syekh Ibnu Hajar, okey, dalam Tuhfah ini nama bukunya. Syekh Ibnu Hajar ini adalah ulama mutakhirin lah yang selalu berikut ya, Ibnu Hajar Al-Haytami ya. Dalam bukunya bernama Tuhfah. Jadi sunat bahwa menghantarkan tangan kepada ubun-ubun istrinya pada mula berjumpanya. Jadi selalu kan kita dianukan, ada orang menapaki kita, tahu habis kita apa ininya tu, apa bacaan-bacaannya. Bacaan-bacaan untuk tu banyak tu, ada tu. Ada anu 3 nulanya ia punya tu. Kita pakannya kalau di sini ada anunya. Di sini kita mari. So ada ia punya anu. Dia belum masalah, yang penting jangan saja ya yang tadi anulah apa namanya? Ada perbuatan syirik dan sebagainya tu memang tidak boleh lah. Okey. Kalau macam putar naga boleh dah. Tahu habis kita kan putar naga kan? Apa hukumnya tu? Dia sudah tahu. Bolehkah indah? Sebab kadang-kadang kita ini acara-acara kita itu kebanyakannya adalah adab daripada adat Hindu. Berasal daripada Hindu. Ada kemasukan daripada Hindu. Jadi mana yang memang ada upacara macam Hindu tu memang dia boleh kita buat tu. Okey. Yang sudah dikenal pasti bahawa itu adalah amalan agama Hindu. Jadi daripada tu. Sebab tu macam putar naga tu kan ada sebagiannya kalau kita lihat Hindu, ia kahwinnya macam mana? Ia mengelilingi api kan? Mengelilingi api itu. Suatulah. Kalau sekiranya itu dikaitkan dengan itu, maknanya ada seluruh upacara keagamaan kata. Suatu memang tidak boleh lah. Okey. Okey. Jadi masanya ini tadi, masanya menghantar. Okay, menghantar itu maksudnya diampaikannya Sampaikannya tangannya itu arah kepala istrinya ni, terhadap ubun-ubun bininya ni. Okay. Dan mendoa ia dengan katanya barakallahu likulli minna fi sahibi. Okay. Jadi inilah bacaan yang perlu dibaca oleh laki-laki itu tadi. Nah ini kadang-kadang kita ni perlulah juga upaya-upaya bagi pengantin lah. Okay. Bukan pulang apalah. Kadang-kadang macam yang mengajar ni baca saja ni anuaninya, tapi ia pun tak tahu apa maknanya. Sebab kalau ia yang membaca ni seolah-olah ia pelang benda yang mana ni bang. Barakallah, yang nak pakai ini pelang benda yang jadi. Barakallah likulli minnanya. Okey, semoga Allah memberkatinya setiap daripada ketaninya. Itu yang menjadi itu. Jadi sebelumnya tahulah orang yang anak ni pun pakai ini pun tahu. Kemudian yang tadi pengantin itu pun tahulah. Jadi maknanya ia akan mengajar kalimat yang sama juga, tapi ia tahu bahawa ini bukan untuk dirinya, ini untuk pengantin itu. Dan ini pengantinnya, ini itu maknanya. Okey, Allah memberkati, semoga Allah memberkati ketani berdua sematinya. Suatu ia punya. Jadi itulah kadang-kadang perlu ni kadang-kadang yang ilmu orang tua ni ada masanya yang tadi apa tu ini yang kita menyeleweng lah yang kita ni ada masanya menyeleweng lah. Perlu diperbaiki. Terutama sekali kalau sekiranya ada bacaan-bacaan yang ditulis dengan tulisan Rumi. Paling banyak tu kalau tulis dengan tulisan Rumi. Sebabnya tulisan Rumi itu ia dah tahu hurufnya ni zalka, zaika, zaka, za. Dia tahu Sebab tu kadang-kadang ada orang baca, okey, bukan pulang maaf lah ni, ada yang memang dah jauh pulang tapi kalau kita lihatnya semua jadi jim Kalau yang baca surah Zalzalah,
Ijajul jilatil ardu jiljalaha. Semua jim. Zainya anda tahu, zainya pun di mana. Perlu untuk belajarlah. Perlu untuk diperbaiki. Jadi sedangkan atu pun melihat sudah tuh sama bacaannya. Atu tulisan Arab, tulisan Quran. Apatah lagi yang tulisan Rumi. Tulisan Rumi. Saya pernah juga adalah dibagi orang amalan Natwa. Jadi saya lihat dia punya ni. Antara bunyinya Kulna yana. Okey. Kulna yana. Sebab dia punya itu dia punya tulisan itu Kulna, satu Yana, yana. Lepas satu lagi bicara itu satu tulisnya rukuni. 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 Okey. Kemudian baradan ya. BARADAN, baradan. Wassalaman. Jadi saya macam biasa pulang mendengar anuan ya. Macam biasa. Tapi kalau dari segi makna kulna, okey. Kulna. Kami mengatakan kalau nya qaf lah. Sebab kul tu pun dah tahu tu kan. Sama ada kaf damid kah ataupun qaf tu. Kalau kaf damid lain maknanya tu. Kullunaka, kulnaka ataupun apa. Tapi kalau huruf qaf tu kulna maknanya kami katakan. Lepas itu yana. Siapa lagi bernama yana ni? Yana ni mana dalam bahasa Arab yana ni? Rupanya setelah saya amati, ia punya bacaan itu sebenarnya adalah Qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Pernah habis kita mendengar? Selalunya orang tua-tua bacaan itu adalah bacaan tawar panasnya, tawar untuk orang panas tamam bah. Penawaran itu dibaca itunya Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Maksudnya Allah telah mengatakan, okey, ya nar, wahai api, kuni bardan, jadilah engkau sejuknya, okey, dan jadilah selamat sejahtera ke atas Nabi Ibrahim. Ayat itu turun ketika Nabi Ibrahim dilemparkan ke api disebabkan oleh ia mengapa? Disebabkan oleh ia memecahkan berhala-berhala pada ketika itu. Nabi Ibrahim ayahnya adalah seorang pembuat berhala. Tapi ketika masanya kejadian itu perayaan sebenarnya masa itu perayaan. Semua orang apa ni? Ke sana. Tinggal ke dia saja yang itu. Jadi tema itu ditanyalah. Ia memecahkan yang itu, tinggalkannya satu saja yang paling besar. Satu patung yang paling besar, kemudian kapak ia memecahkannya itu digantungnya arah leheran itu, yang besar itu. Jadi bila sudah orang-orang dibalik daripada perayaan ini, dia habis hancur yang ini. Jadi ketika itu diorang pun bertanya, siapa yang dah datang masa perayaan ininya? Cek. Akhirnya kedapatan bahawa yang dah hadir itu adalah Nabi Ibrahim. Jadi kena tuduhlah ke dia. Tapi apa jawapan Nabi Ibrahim? Bukan ke dia, aku tunya. Kenapa berarti kapak sana arahan leherannya? Ia berarti yang memecahkan itunya. Ia memecahkan itu kan. Tapi diorang ini pun kita kadang-kadang kata dia diorang punya sendiri, jawapan diorang sendiri itu pun sebenarnya banyak tadi menampakkan kebodohan diorang itu Sebab ia kita tahunya, kau tahu kan ya, patung atunya ia dapat bergeraknya. Cuman akan memecahkan ni.
Jadi Nabi Ibrahim beritahunya, kalau sudah kamu tahu yang ida bergeraknya, apa kamu sembah? Apa kamu sembah banyak? Hati yang ia benar tu. Jadi yang ini disebabkan lihat tu hati yang ia kena lempar ke dalam api tadi itu. Jadi bacaannya qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Okey. Kemudian maka apabila berkehendak setubuh dengan dia, apabilanya laki bini ini berkehendak untuk melakukan hubungan intim atau persetubuhan, maka sunat bahawa apa tu? Yang habis kita bahawa menutupi. Cuba kita lihat tu, P-nya tu ke bawah bah. Kan? Kalau anda tahu tu apa kan, mantu kah, menentu kah, apa kan ya? Sebenarnya menutupi, P-nya ke bawah, menutupi. Okey. Keduanya dengan kain yang satu. Ini baru boleh ni. Yang sebelum ini belajar anda bolehkan dua orang bergulingnya dalam kain yang satu. Tidak boleh. Tapi kalau dalam laki bini, sunatnya dalam kain yang satu. Okey. Dan mendahulukan bersuci. Artinya berwudulah dulu tu ya. Mandi dulu ya. Kemudian memakai bau-bauan. Memakai wangi-wangian. Jangan jangan berpalu-palu bekas memasak apa itu ini. Terus naik ke atas. Kemudian berpalu-palu. Itu yang dah dululah. Ataupun laki-laki bekas-bekas daripada berkabun, terus tanya kan merujuh dia juga. Berpalu-palu bau. Jadi janganlah sebab sudahnya hendaklah mandi dulu kah, bersuci, kemudian memakai bau-bauan. Dan juga mengkucup kan. Sebenarnya ketinggalan huruf apa sini nih? Huruf nga kan? Nga. Sengaja, sahaja, menyengaja, menyahaja, mengkucup. Okey. Dan gurau-gurau, bukan berguru-guru tu. Okey. Dan bergurau-gurau daripada tiap-tiap yang membangkitkan syahwat keduanya. Jadi halal kan kalau sudah menjadi suami isteri, apapun yang dibuatnya halal. Tidak menjadi masalah. Jangan saja buat yang dalam kawasan larangan itulah. Kalau kawasan larangan itu haram tuju tu. Tahu habis kita kan mana tempatnya kan? Side A, side B. Yang lurus yang bulat tu side A, janganlah side B tu pulang. Okey, haram tu side B tu. Okey. Kemudian dan demikian lagi sunat membaca tiap-tiap daripada kedua laki isteri atau kedua laki bini atunya, ia akan membaca. Bis kita pun tahu sudahnya. Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Dengan nama Allah, hai Tuhanku, jauhkanlah olehmu akan kami syaitan. Okay. Dan jauhkan akan syaitan barang yang engkau beri rezeki akan kami. Maksudnya kalau ia menjadi anak. Okay. Jadi kita ni bukan saja meminta jauhkan ketika melakukan persetubuhan itu, tetapi hasil daripada persetubuhan itu pun kita ni minta perlindungan. Okay. Supaya jangan ada kemasukan daripada iblis syaitan ya. Okey. Kemudian dan makruh berkata-kata ketika jima. Time itu sampai lagi bercerita pasal anu dari pejabat tiap ya. Sebenarnya makruh itu sebenarnya ketika itu. Dan haram menceritakan orang akan perkara yang hasil
bagi dua laki bini, artinya ketika jima. Haram untuk kita menceritakan apa yang berlaku masa kita ini di atas katil itu, apa yang berlaku dalam hatinya, haram untuk diceritakan kepada orang lain. Jadi itu adalah merupakan salah satu rahsia terbesar sebenarnya itu yang perlu kita ni tutup, tidak boleh dianukan kepada orang lain. Kemudian dan sunat ada ia pada malam Jumat. Kalau melakukan persetubuhan nantinya, sunatnya adalah pada malam Jumat. Baik je malam ni malam Khamis, bukan malam Jumat. Ini pasal saya awal berhenti ni. Okey. Jadi sunat ia pada malam Jumat, istimewa pada waktu sahur. Kalau bangun je ni, biasanya tempoh puasa ni baru tu ni sahuran ini. Sahuran ni maksudnya 1/3 malam. Sebab tadi pun tahu, barangkali kalau orang rumahnya basar, barangkali ada masalah kali berbilik seorang-seorang. Cuba bayangkan yang ada bilik itu waktu bila terjual masanya kan, jangan kali masalah orang ni lah. Anak sudah tiduran baru tak. Ya, ada masa yang sesuai ataupun pada harinya. Maksudnya pada hari Jumat itu sendiri. Sebab itu ada di dalam hadisnya sunat untuk orang yang hendak pergi ke masjid, sunat baginya tu mandi junub. Maknanya bila ia sunat mandi junub, ia akan melakukan junub itu pada siang hari lah maknanya. Okey, jadi sunat untuk ia melakukan siang itu, dan sunat padanya untuk mandi junub. Kemudian dan sunat dia melakukan persetubuhan atunya tatkala datang daripada musafir. Bila datang daripada musafir, kalau laki bini musafir itu dapatlah, itu lain cerita. Ini kalau lakinya saja yang datang daripada musafir atau bininya datang musafir balik daripada kampung dan sebagainya, okey, maka sunat pada ketika itu Dan juga tatkala melihat akan perempuan yang kecengang akan dia, tercangang yang melihat anak bini itu lawa kali dah. Jadi maknanya ketika itu sunattah untuknya mengagak bininya itu untuk melakukan hubungan intim itu. Tapi jangan dibayangkan dengan bini itu, tidak dapatlah. Okey, jangan berlangsung bini itu haram hukumnya. Okey. Dan sunat berubat supaya kuat zakarnya jika dengan qasad yang kebajikan. Jadi qasadnya itu adalah seperti memelihara, memeliharakan dirinya dan istrinya. Okey. Sebab yang ni jangan katakan yang macam yang tadi lemah zakarnya. Sedangkan yang orang yang tadi ini minta belas saya bukan belas saya kan ni ini belajarlah teman-teman, pun ada juga. Mengikut kajian untuk di barat saja pun, okey, lebih daripada, kalau saya rasa lebih daripada separuh yang kahwin ini, ia anunya tu apa namanya ini, yang tadi keluar inzal maninya tu, okey, sedangkan pasangannya tu belum lagi sampai kepada klimaksnya. Jadi maknanya selalunya laki-laki yang awal tewas. Jadi mengikut kajiannya sepatutnya laki-laki ia mesti ada yang tadi, itu macam tadi itulah gurau sendat dia, ada ciuman dan sebagainya. Tujuannya supaya nanti bila ia akan mencapai puncak itu menjadi sama-sama. Itu tujuannya. Dalam Islam memang ada. Dalam psikologi pun, psikologi perkahwinan keluarga, memang perempuan mau cuma tu. Okey, perempuan itu memang cuma tu. Dan itu dah diajarkan di dalam Islam pun memang ada. Bukannya benda hal macam tadi macam dada, tapi sebenarnya memang ada ia punya tu. Itulah antara tadi cara-caranya, antaranya berwudu dulu, wangi-wangian, kemudian melakukan percumbuan dan sebagainya tu. Jadi atutah ia punya ni, kalau sekiranya sudah misalnya ia lemah zakarnya ni,
antara perkawinan ini kan antaranya untuk mendapatkan zuriat dan untuk mendapatkan kenikmatan berumah tangga, antaranya nafkah batinah tu. Jadi kalau atu pun sekiranya ia indah dapat, atu tah kadang-kadang dirinya sendiri akan menjadi masalah. Terutama sekali yang sudah ketani berumur lah. Kalau yang sudah berumur ni, kalau sudah ada masalah penyakit tertentu, okey, contohnya macam darah tinggi ataupun kencing manis, ia sebenarnya memang ia boleh efek kepada ia punya kemampuan alat sulitnya lah sebenarnya tu, ia boleh menjadi lamah tu. Jadi mesti berusaha untuk supaya jangan ni. Sebenarnya antara ia punya ni, kalau kita ni kaji ataupun memang dalam mana pun teori Ibn Sina pun sudah menganukan, punca penyakit ini sebenarnya adalah bermula daripada mana? Yes. Punca penyakit itu sebenarnya adalah bermula daripada makanan. Makanan itu tak sebenarnya yang menjadi punca penyakit yang banyak. Itu sebabnya antara rawatan yang paling baik, ini saya kongsikan kepada habis kita, okay, adalah amalan yang dibuat oleh Nabi SAW. Okay. Kalau Nabi SAW, habis kita tahu kan, ia selalu berpuasa kan. Jarang ada makanan barahannya tu, arah rumahnya tu, sehingga ia terpaksa berpuasa. Tapi mengikut kajian doktor-doktor, okay, yang ada sekarang ini, puasa tu memang dia punya efek luar biasa. Okay. Bukan saja ia punya itu, ada satu lagi amalan puasa itu, bukan puasa Ramadan, dinamakannya sebagai puasa intermittent. Pernah kita mendengar puasa rawatan? Dinamakan sebagai puasa rawatan. Puasanya itu ia indah boleh ia indah boleh makan sesuatu yang ada kalori, okay, dalam tempoh 16 jam. Cuba habis kita bayangkan 16 jam ia indah boleh masuk sesuatu yang ada kalori. Maknanya kalau ia minum boleh, tapi minumnya tu minum yang putih saja. Indah boleh yang ada gula, yang ada kalori indah boleh. Jadi kalau kan cuba habis kita amalkan kalau kan mau. Siapa yang ada darah tinggi, insya-Allah memang mujarab. Tapi jangan sehari sajalah. Sehari dah tu. At least sebulan 2 bulan. Cuba habis kita lihat efeknya. Dan kalau orang itu misalnya macam dia berisilah, kalau orang itu macam kan mau kurus, antaranya inilah juga caranya. Ia akan menjadi lebih sihat dan segala ia punya lemak-lemak itu pun memang susut tu. Tapi syaratnya konsisten dan jangan jangan juga jelas sampai macam sudah okey 16 jam ke dunia. Lepas satu semua sekali bantainya. Segala yang berminyak yang semua sekali. Itu dah dapatlah. Maknanya kontrol juga makannya. Macam sekarang ni ada artis siapa tu, laki-laki. Sebelum itu masuk COVID, lampuh pelangnya. Sebelum COVID itu stay di badannya. Lepas itu COVID, di rumah saja kan, lampuh berbalik. Sekarang ni turun lagi semula. Siapa? Pelakon laki-laki. Polis Ivo. Siapa? Bukan Zizan. Yang jadi lengannya tu siapa namanya? Syahizi ya. Syahizi siapa? Jadi kita melihat masa ni dia punya perubahan badannya. Kurus. Antara ia punya yang beritahunya kalau kamu tahannya makan sehari sekali. Kalau habis kita tahan sekali saja makan itu bahasa hari itu. Maknanya kalau ikut intermittent fasting itu tadi, ia sudah ikutnya itu. Makanya cuma sekali saja. Satu dari makan Kita puasa itu sebenarnya memang basar ia punya kelebihannya. Malah
ada beberapa apa yang tadi bukti di Malaysia pun ada, dan di mana baru di situ baca umurnya tu, kalau di Malaysia tu ia umurnya 52 tahun. Tapi bila sudah dilihat, okey, badannya macam orang bukan orang berumur lah, artinya orang muda bah. Yang angkat berat, badannya tu tough bah. Sebelum itu badannya macam orang biasa lah, berisi. Rupanya antara ia punya tu, ia mengamalkan diet dan juga ia kencing manis. Tapi setelah mengamalkan itu hilang kencing manisnya apapun dah lagi ada, darah tingginya pun 3 serangkai itu dah lagi ada. Tapi badannya memang Dan baru ini sama juga ada seorang, ia sebenarnya kerjanya paramedik, umurnya 60 tahun. Jadi ia memang ada kencing manis juga dan ada penyakit lain lah juga. Lepas itu dikontrolnya, dan ia cuba ke gym, ke gym. Badannya sekarang ini memang orang bina badan punya badan. Dia pulang orang macam terlampau pasal benar tu. Tapi memang tough lah, berbiji-biji lah, 6 pack lah yang katanya. Kalau tadi sekarang ini 1 pack ini, 1 pack. So itu ia punya Sedangkan umurnya 60 tahun. Kalau kita lihat dia punya figurnya sebelumnya tu, macam kita ni coba. Indah ada orang tapi setelahnya setahun tu, ia ke gym dan apa semua sekali. Itu tu. Ia melakukan tu menjadi mengamalkan gaya hidup sihat tu sebab ia sudah melihat, ia paramedik kan. Ia melihat macam-macam bah yang orang di bawahnya tu. Penyakitnya macam-macam, jadi insaf lah jadinya ia punya tu. Itu sebabnya ia melakukan aktiviti gym tu. Okey. Kemudian lagi, dan juga istrinya tu, so maknanya kalau lemah zakar suaminya, okey, istrinya pun memang akan menjadi sedih lah. Okey, jangan katakan saya tadi tu zakarnya lama. Ia hendak mencapai klimaks bagi yang memang ada masalah kekuatan zakar ini, kelemahan zakar ini tadi pun menjadi masalah juga. Okey, dalam rumah tangga kadang-kadang. Okey, itu kadang-kadang boleh membawa makan luar, itu yang bahaya. Dan patut untuknya tujuannya untuk mendapatkan anak, untuk menguatkan dia punya alat sulitnya itu tadi Kemudian dan sayugianya dijauhkan pada awal bulan dan akhirnya dan tengahnya. Maknanya sunat jangan dilakukan hubungan intim itu pada awal bulan, pada akhir bulan ataupun pada tengah bulan. So, ada sebagian itu mengatakannya awal bulan dan di tengahnya, ada yang mengatakan awal dan di akhirnya. Okey. Kenapa ni? Sebab dikatakan bahawa waktu-waktu ini adalah merupakan waktu syaitan berkeliaran. Waktu ini. Jadi ditakuti bila sekiranya ia melakukan, tambah lagi ia membaca doa tadi tu. Jadi jin itu sendiri ataupun syaitan itu akan ikut serta dalam menyetubuhi istrinya itu. Pernah mendengar orang yang macam hamil tapi tiba-tiba anaknya tu hilang mendadak? Pernah kan? So berkemungkinan itu adalah efek daripada ini tadi. Maknanya ada makhluk halus yang ataupun syaitan yang ikut serta dalam melakukan hubungan itu. Jadi itu yang kita ni takutilah. Okey, itu yang kita ni takuti. Okey. Kemudian dan tatkala sangat kenyang, terlampau kenyang pun jangan juga. Karena ujung-ujung kebiasaan kita pulang ni sekarang pulang nyolongkan siuk-siuk, bisa pulang sekarang. Dan tatkala hasil syahwat dengan mengkhayalkan rupa perempuan yang helat. Jadi maknanya
dijauhkan daripada sekiranya ia berkhayal tentang perempuan yang helat ani tadi. Jangan. Okey. Sebab itu membawa kepada suatu yang negatif. Kemudian itu yang perlu jauhi. Dan sunat apabila inzalnya ia dinantinya hingga inzal istrinya juga. Ini yang saya tadi ini. Bermakna bilanya inzalatunya sama-sama tah inzalnya. Jangan seorang inzal habis tiada satu. So maknanya akan berlaku dari segi ketidakpuasan dalam psikologi lah sebenarnya. So itu perlu kepada kedua-duanya itu tadi. Okey. Sebelum saya lupa, tadi kita ni menganukan mengenai dengan tadi dirham. Okey. Jadi saya teringat mengenai dengan jual beli emas. Tadi kita menganukan mengenai dengan dirham kan, dinar kan. So maknanya kalau kita ni membeli emas, di kedai. Okey. Ini raya matahari gini. Negeri dapat tahu bulan Amerika. Bulan 4 kali raya. Bulan 4 kan? Okey. Jadi kalau kita ni membeli emas di kedai, jangan membeli emas itu secara installment. Walaupun kedai itu beritahu, kalau sekiranya cashnya harganya 200, kalau installment pun 200 juanya. Tapi kalau habis kita membayar, karangnya baru kita ambil emas ini. Jadi jangan lakukan macam itu sebab ia adalah riba. Okey, ia adalah riba. Emas merupakan barang ribawi, barang yang mendatangkan riba. Duit pun adalah barang yang mendatangkan riba juga. Dan ilahnya adalah sama, barang yang berharga. Maknanya sebab haramnya tu, sebab ribanya tu sebab ia adalah bukan barang yang berharga. Jadi untuk barang yang berharga ini jangan sekali-kali melakukan transaksinya secara bertangguh. Tidak dapat. Okay? Ia menjadi riba. Itu sebabnya kalau macam petani pun contohnya kan bersuapkan misalnya rantai kan dengan kandang kan sama kawan pejabat petani kan dengan siapa kawan kan misalnya, mesti barang itu ada. Jangan indah dah. Dan kalau yang tadi bersuap itu tadi, itu mesti tahu tu berapa baratnya. Ini berapa baratnya, ini berapa baratnya. Kalau indah tahu berapa baratnya, pun akan menjadi riba. Walaupun setelah itu ia balik ke rumah ditimbang masing-masing, sama junya baratnya, tetap riba. So kalau yang macam tadi membeli itu tetap riba, tapi ya emas dengan duit. Tapi indah boleh. Kalau duit sama duit, riba saja itu indah. Contohlah misalnya kalau tadi kan ke mana? Ke hospital kan. Hospital kan pakai ingin membayar kan. Jadi terpaksa masukkan duit kan untuk ketanian. Kata contohnya misalnya, lupa tak kata ni baik duit bah. Tadi sudah naik ke atas ni mengambil itu kan. Bila kan membayar itu, lupa tak jual baik duit dia ni. Tiba-tiba ada kawan ketani melintas atau saudara mara ketani melintas. Tukari kudu duit RM10, RM1, ni kan bayaran mah. Lupa ko ni kan. Karang kung bayar itu kan arah paking karang. Suatu pun sebenarnya riba. Tidak dapat tu. Tentu belum habis kita minta tu. Kalau membagi lah. Kalau bagi, betul kita jangan tu okey. Jangan minta tukari. Sebab minta tukari itu berlaku pertukaran batu bah. Okey. Pertukaran itu sebab duit sama duit mesti on the spot basis bah. Mana dapat dia mana dapat dia tembus kajapnya karena kita kembali. Tidak dapat tu. Kalau kan mau juga sama ada minta ataupun